Hai guys, kotak unik dunia kembali lagi. Banyak orang berpikir bahwa burung beo adalah hewan peliharaan yang sempurna, juga lucu dan pintar. Mereka sangat indah dan selalu riang dan juga bisa membuat siapapun yang melihatnya tertawa loh. Apalagi nih saat burung ini belajar kata-kata pendek. Wah, lucu banget kan? Tapi sebelum kita lanjut, yuk guys buruan klik tombol subscribe-nya ya, dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Namun guys, ternyata burung beo juga bisa serba salah ketika mengambil suara yang seram atau yang tidak pantas. Nah guys, pasti kalian penasaran ya kan? Gimana sih aksi burung unik ini? Yuk kita lihat selengkapnya. Dalam video tersebut, terlihat jelas si burung tengah berusaha masuk ke dalam dengan ingin membuka pintu rumah. Di mana pemilik rumah juga telah mempersiapkan kamera tersembunyi untuk merekam kejadian tersebut. Tapi ketika burung beo menggeser kepalanya ke samping pintu, kemudian burung itu pun membuat suara yang aneh yang membuat orang yang mendengar pun tertawa terbahak-bahak. Mungkin kalian pikir burung ini tengah kerasukan? Kalau bukan itu, mungkin dia adalah penjahat super kuno dari sebuah film, ya kan? Setelah burung ini mengeluarkan tawa besar dan juga menyeramkan, pemilik burung ini seakan tidak berhenti untuk tertawa. Wah guys, pasti kalian juga merasakannya ya kan? Burung yang unik banget ya. Bagaimana menurut kalian? Jangan lupa untuk berkomentar.